Hello, The Answer page panin ah khatvei ong muak kik ung ei. Tutung i gen ding pen pawlpi thu tungtawn panin ah thalakna le sinna part 4, 4th century hi in ah, hih 4th century pen a kibawlsia pawlpi pen a kipakta pen pawlpi le Rome Empire gambup ah thupi a kisa penpen pawlpi ong suak in ah, a kiselcip pawlpi, haksatna tawh a kidim, mei tawh a kihaltum dinga kithawi pawlpi pen tua meikuangten kangtum zo lo in ah, tua meikuangten ah leitung mun tuamtuam ah Roman Empire bup ah khanlawhna meikuang in ah ong kilumlet in ah, a kizumpih mahmah, a zumhuai a a kituat tua Khristian tapidawte upna pen tuni in ah kumpi tokhom tung dongah ong minthang in ah, kumpi tokhom tung dongah thuneihnate gen ding hi hang. Hih 4th century sung in ah a masa lam in ah bel ahih leh haksatna a bei kuan ah, khuavak kuan ah khua mial semsem cih i zak theih zel mah bangin ah, haksatna bei kuan ah nasia takin ah haksatna khat ong om lai in ah, tua pen AD 303 panin ah AD 311 kikal a ukpa hi Diocletian in ah, hih kumpipa ong khan tak ciangin ah biakinnte susia in ah, Lai Siangthote haltum in ah, kaikhawm in ah, thu um mite sim zawh loh zah dongin ah a muh zahzah that in ah om hi. Ahi zongin ah Pasian in ama pawlpi kem ahih manin ah haksatna ong tam semsem, mial cih takin ah a mial lai takin ah Pasian in ah lampi koi bang ong hong hiam cih leh, AD 312 tak ciangin ah Constantine the Great ong khangkhia in ah, tua pa in ah Milvian Battle, mata Milvian Bridge ah battle om in ah, kidona om in ah, tua kidona a pai lai takin ah hih pa i makaihna, tua kidona a om lai, kidona pai ding ahih lai takin ah, amah in ah vision khat mu in ah, tua vision sungah van laizangah singlamteh mu hi ci. Tua singlamteh mu in ah, gal do in ah, AD 313 tak ciangin ah gal zo in ah ong ciah kik in ah, tua thu hangin ah Roman Empire gam sungah Khristiante suahtak theih nading lampi ong kihong hi. Pasian in ah lampi ong hong in ah, Constantine the Great ong zang hi. Pawlpi mun tuamtuam ah Roman Empire gambup a omte, tapidawte pen tua ni pa kipanin ah Constantine the Great in ah AD 313 pa kipanin ah hun hong ngah to in ah ong uk to tak ciangin ah Roman Empire gambup ah gam mite sungah tapidawte zong suahtakna pia in ah, tapidawte in ah tua ni pa kipanin ah suakta takin ah biakpiaknate bawl in ah, bu khiankhian nawn lo, inn lakte, kongzing lakte a lau in ah, kikhop ding takpi lau in ah om cih bang hong hi nawn lo in ah, suakta takin ah, pawtin takin ah biakpiaknate hong bawl thei ta. Biakinnte ong lam in ah, leitung pianzawh Khristiante biakinn tayawen in ah lam theihna khuan a ngah masak penpen hun hong suak hi. Jerusalem ah Sepulchre a kici biakinnte khawng ong kilam in ah, biakinn minthangte ong kilam hi. Tuate a thupi mahmah le a tuni dongah i zat suak khat in bang hiam cih leh Sunday ni in ah, Constantine the Great uk hun in ah Sunday ni pen a day of rest ci in ah, khawl ni ci in ah, suahtak ni ci in ah, khawlsak in ah, Sunday ni pen officially zum khakin kinei in ah, tua ni in ah biakpiaknate ong kilui ta hi. Tua bangin ah Roman Empire gambup ah tapidawte suahtakna kipia in, tapidawte in biakinn lam thei in, tapidawte in ah suakta takin ah biakpiaknate bawl in ah, Sunday nite officially in ah zum kikhakna ong om tak ciangin ah, tapidawte maipha ong ngah in, ong nopsak toh tak ciangin ah, bang thu ong om hiam cih leh, tapidawte sung mah ah a pualam pang panin ah gal a bei hangin ah amaute sungah buaina khat ong om veve in, tua buaina pen bang hiam cih leh the Arian controversy a kici, kikamnialna maw, kithutuah lohna. Bang kithutuah lohna ong hiam cih leh priest Arius Alexandria panin ah ong khangkhia hi in ah, amah in ah Jesu le Pa Pasian pen kikim lo hi ong ci mawk ahi ve. Tua upna in ah nasia takin ah mipite ong luanmu in ah, thakhat thu in ah tapidawte sung ong zen mawk hi. Hih pa i upna pen Topa Jesu pen eternal hi lo, tawntung mi hi lo in ah a kibawl khat ahi hi. Created being, Pasian piansak mi hi a, ahi zong Pasian pen eternal being hi ong cih tak ciangin ah, hih thu in ah mi tampite ong luanmu in ah, Pa Pasian le Jesu kikim lo hi cih upna tampi tungah ong hilh zawh mawk tak ciangin ah mi tampite paikhial ahih manin ah hih thu hangin ah AD 325 kumin ah tapidawte kikaikhawm in ah leitung bup a om tapidawte kikaikhawm in ah Nicene khuapi ah meeting khat bawl in ah, tua ahih manin ah Nicene Councils kici in ah bishops, biakna makai, tukun bang hi leh pastor, thuthei, biakna makai, Pasian nasem cingteng 300 val meeting kah in ah tua thu limtakin ah kikum a, Topa Jesu le Pa Pasian kikim hiam, kikim lo hiam cih limtakin kikum in ah Pasian Kha Siangtho lamlahna mah tawh Pasian in ah a mipa khat na zang in ah hih Nicene Council a bishop 300 valte sungah meeting kah khat ahi Athanasius a kici pa in ah Jesu Khrist le Pa Pasian pen za ah za kibang hi, kikim hi ci in ah Pasian lamlahna, Pasian i pulakna tawh aman hong genkhia in ah ama i thucih pen a tamzaw in ah kithukim ahih manin ah Nicene Council ah Jesu le Pa Pasian kikim hi cih upna tuni ciang dong a upna man khat i neih toh theih hong kipsak uh hi. Tua bangin ah paito in ah kum 400, 4th century sung i tun, tua a nunung lamah bang hong piang hiam cih leh Roman Empire sungah suahtaknate om in ah, nopsaknate om in ah, tapidawte hong kibawlsiat nawn loh tak ciangin ah mite pen hong thadah in ah Lai Siangtho simna, thungetna, Pasian a ding hanciam tantanna cihte hong bei leuleu ahih manin ah Pasian in ah ama mipa khat mah hong zang kik in ah AD 251 panin ah 356 kikal a nungta hi. Anthony the Great a kici pa hong zang in ah monasticism i cih phung hi cia biakna sangte hong pankhia in ah a life of prayer, fasting cihte, devotion to God, Pasian tungah ki-apna cih bang dan in ah hong pankhia kik in ah hih pa in ah nasia takin ah Pasian a dingin ah na si ngam hiam cih hun bei ta a, tapidawte hong sengkhawm kik in ah nasia takin ah biakna sungah khanlawhna hong tun theih nadingin ah hong hanciam kik hi. Hih mipa in ah Khristian mi tampite hong luanmu kik in ah Pachomius a kicite ahi zongin ah, Basil the Great a kicite ahi zongin ah hong luanmu in ah hih monasticism i cih biakna sangte hih leitung focus lo in ah nuntakna, thungetna, Lai Siangtho simna, antanna, Pasian tawh hun lakna cihte sangte hong phuan in ah, biakna sangte hong phuan to in ah, tua bang dan in ah mi tampi tapidaw sungah lampial ding bang, thadah ding bang hih laitakin ah Pasian a mite mah hong zang in ah hong phongto leuleu hi. A nunung lamah hih 4th century a bei kuan lam in ah a lamdang mahmah le a thupi mahmah tapidawte i tangthu sungah turning point khat ahi pen bang hiam cih leh Khristiante pen Roman Empire bup ah naingandaw bata in ah a kiciaptehna ahi hi. State religions in ah a kiciamteh maw. In Emperor Theodosius I a kici pa in ah AD 380 kum in ah amah in ah empire hong khang in ah hong uk tak ciangin ah Roman Empire bup pen Christianity hi ci in ah hong ciapteh in ah state religion in ah amah in ah hong ciapteh hi. Tuate amah in ah pagan temples, hih dawi biakna biakinnte, dawi biakna taute, dawi biakna milimte susia in ah, phuk in ah, pai in ah, tuate khempeuh hemkhia in ah hong om hi. Tua ahih manin ah hih 4th century sungah a kipat tung in ah Khristiante kibawlsia in ah nasia takin ah haksatna om hi mah ta se leh, tua haksatna panin ah Topa'n lampi hong in ah, Constantinople mate, hong kipat kei in ah Constantine the Great hong zang in ah, Constantine the Great tung panin ah Khristiante in suahtakna ngah in, tua panin ah tua suahtakna sungah nuam kisa in ah tapidawte sungah upna man lo hong om in ah Nicene Council hong piang in, Nicene Council sungah Jesu le Pa Pasian kikim hi cihnate hong om in ah, tua khit takte tapidawte nuam hong sak tak ciangin ah Pasian kimangngilh ding tawh kibat laitakin ah Anthony the Great in ah monasticism hong kipan in ah mite Pasian lamah hong pai kik in ah sianthona, thungetna, Pasian tawh tonkhopnate mah hong nei kik in ah 4th century a bei kuan lam tak ciangin ah, Pasian in ah kumpi milian ahi Emperor Theodosius I zang in ah AD 380 kum in ah Roman Empire bup ah tapidaw suaksak in ah hih 4th century sungah pen en le hang a tamzaw tapidawte nuamsa in ah suakta in ah leitung pianzawh Roman Empire bup ah Christianity pen state religion in a kiciapteh cilna le za ah za a suahtakna, za ah za a thop a kikoihna masa ahi hi. Tua ahih manin ah hih hun sungah te in ah nuam na sa in ah na kipak in ah, a pualam panin bawlsiat ding lau nawn lo ahih manin ah hih hun adingin ah a kitangsap penpen in bang hiam cih leh, "No longer will you die for Christ." Mate, Pasian adingin ah nang na si ngam hiam cih hi nawn lo in ah, but will you live faithfully for him amid comfort and power, ci-in ah amau hun in ah a minthang challenge a kibawl tangtang pen hi ahi hi. Pasian adingin ah na si ngam hiam hi nawn lo in ah, nopsak pikpekna le thuneihna sung mah ah Topa adingin ah na citak hiam, na citak ding hiam cih sengkhawm uh ahi hi. Tua ahih manin ah tuni in ah hih 4th century tungtawn in ah, kong it u le nau a kuamah khempeuh haksatna sung mah panin ah Topa adingin ah citak a nuntak ding thupi a, tua mah bangin ah haksatna sung bek ah hi lo in ah nuamsa in vang nei in thuneihnate i khut sungah om in ah comfort zong i om hun ciangin zong, a sang pen i tun hun ciangin zong Topa ading mah in ah i citak ding hih 4th century a i mi pai masate in ah ei tha hong pia in ah ei mai-ah limpha hong lak hi ci-in ah, tua teng tawh kihanthawn nuam hi hang. Mimal kim adingin ah Topa in ah a thakin ah thupha hong piaksak ta hen.